Ya, kasih ya, Resel ya. Itu mobilnya. Ini kosongin aja dulu, kalau ada orang gitu ya. Ya, nanti disuruh masuk ke dalam. Duduk situ kau, duduk situ deh. Nanti dipanggil baru, mana makmu, duduk situ. Video, kalau foto itu lain. Kalau Iya, Pak. Ini, Pak, kamar yang samping 01, sebelah kiri itu, Pak, depan. Itu yang sebelah kiri, Pak, depan, Pak. Tuh. Dalam tadi. Di dalam tadi. Oh iya, Pak. Geser, geser. Sini bae. Ini minggir. Binatang gitu, keras-keras itu. Iya, dikeranjang. Oh, di itu lah juga. Dimake borgol besi ya, rantai. Tengok sebentar, anakmu sebentar, nah. Di dalam sama Paras. Dak keluar dak dia? Paras nah. Di dalam tadi. Anakmu. Oh, sama Mbak. Lari. Di dalam dak apa-apa tadi. Sama nenek kok, sama bapak. Oh, sudah sama bapak. Kagek, Dek, kagek, Dek. Lek jingok. Di rantai ya. Pasang rantai. Kalau turun. Kenapa? Dak turun ya? Kelihatan kalau pendek nih. Mana ayahnya tadi? Oh, sama ayahnya. Ya, jingok Maira dulu dalam ya. Jingok Maira di dalam, ada dak? Jingok dulu bentar. Di pondok pesantren di Jawa. Banten, daerah Banten itu. Di pondok pesantren. Nah, wong dari Pinang ini nganternya ke sana. Proses keluarnya. Jadi juga dak tahu kalau budak ni kasus ini. Oh, kamu ni. Ya, yang si imam itu. Kau tu ngalangi, Neng. Jingok dak, Neng? Oh, itu nah, keluar dio. Biarlah orang. Oh, langsung ke dalam dia. Langsung ke atas. Dalam motor? Tak tahu dia. Oh, itu dulu. Putih wongnya. Putih wongnya. Oh, sayang, Nak. Kau ni, Dek. Eh, dan matikan api.